Kardom jupo jupi atum, kadokave ta game kepathu, lapen laso game kepathu ahut penang an atum kaphe-ing chekhang arat atum ta dodo. Athe non akai online game ke lake pause option ave, ke start lo putangte jutje tik pathu nangpo. Lasi kaphe-ing chekhang arat pen itum aphan kopi kesung dolo, lapen itum urinary system kosonlo, pini laso video along chethan sinang. Lason apor nanglerok titi, nangli game pathu bom ahut, nangli travel bom ahut, nangli exam tok bom ahutsi phe-ing tung reret. Lapen lason ahut abangke ilitum kadokave ta che-control areret. It's okay to hurt once in a while, but arnivang lapen abatai do-olo putangte nanglitum chere nangpo. Kopi apotlo, lasi laso alam thanthe aphrang, first you need to know how our urinary system work. Nanglitum lang lapen juice hahai junlo tangte nangbang alo nutrients hai digest po, growth lapen energy kepadoji aphan. Lapen ajahak an abangke nang kidney alongsi kesapha filtration aphansi dampo. Anke nang kidney along keter waste product lapen ke excess water lahai pensi nang urine phe-ing cheplangpo. Nang urine cheplang alo tangte nang kidney pen dampo, laphan abangke ureters pusi pu. Anke bladder along chepang pen dampo, lake balloon ason. Once your urine has reached up to 150 to 200 milliliters, anlote nangli urine bladder varsi signal pidampo nangli brain along, phe-ing ingtunglo putangte. 400 to 500 milliliters an kelelo tangte phe-ing ingtungpik an hulo laso ke. Control un-epo, lahenlosi penang an ke chephe-ing rot titi sitame dolo. Lapen ke nangli urine control aret putangte nangli bladder inghang dak ta thek pusi pu. La-an ke kalidet ta thek, sitame phe-ing chekhang aret pen kaprek keso kelong do-o. Laso urine kepang pen ahut lake bacteria sitame do-o. Lapen control aret te nangli bladder loose detpo, last result abangke nangli phe-ing lap un-edetpo lapen ke barso pangthuk sitame longpo. Lapen ke nangli control aret putangte nangli kidney problem, kidney damage sitame longpo. Athe laso bladder ke lake kidney pensi connected. Lasi nangli game pathu bom ahut sitame don't control too much, lapen ke nangli bus travel haidun bom sitame driver aphan than pen brake endet titi non. Isi ning chibi nangji alam, nangli barso jongsi yellow white color putangte nangli okpran mesenlo. Lapen ke dark yellow color putangte nangli labangke lang abang jun-o nangpo. Lasi pini avideo ke la-ansi kangton pulo, nanglitum aphan thank you so much, choro parpiklo, neli channel 19,000 plus alo, non 800, 700 lo tangte neli channel 20,000 ke kelelo. Lasi kadokave aphan sitame thank you so much, choro parpiklo, ansose nang share pidun bomtha, lapen ke nang subscribe, nang support dun bomtha. Pini avideo ke la-ansi kangton pulo, thank you so much, bye bye, kardom.